Hpaji rawng dik htum wa re ngu na, mungga hta e tsun da lam hpe e, mu mada lu ai. Hpaji ni laika daw kaba 12 kaji 13 hta e, Karai Kasang a mungga hpe hkrit hkungga let, madat mara let, hkan nang hkan sa na gaw, shinggyim masha ni a matu rai nga ai, ngu nna, mungga kaw e tsun da lam hpe mu mada lu ai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni hta sak hkrung hkawm sa wa ai shaloi e, dai ni anhte a myit masin kraw lawang mahkra Karai Kasang up hkang na ahkyak dik re, ngu nna, n-gun jaw mayu ai hku re. Dai ni anhte sak hkrung lam hta e, Karai Kasang up hkang ai, Karai Kasang hpe up hkang shangun ai lam n nga jang, dai ni anhte sak hkrung lam n di n da rai na i, anhte ni hkawm sa chye wa na re. Ya anhte ndai Chyum daw jaw tawn da ai hta, Yona laika, daw kaba 4 kaji 4 jaw da ai, dai hta e, shaloi Yehowa gaw, nang ntsin pawt mai a ni, ngu ai, matut nna, shi a chyum madi hpe e bai jaw da ai, Hebre laika daw kaba 4 kaji 12. Kaning rai nme law, Karai Kasang a mungga gaw akru nga ai hte alet nga ai rai nna, nshan lahkawng maga dai ai, hpa baw ning tawng du hta mung rau dai ai hte, myit masin hte wenyi hpe mung, nra hkrit kraw laswi hpe mung, dinghkren ginhka chye nna, kraw lawang na myit mamyit hte maw mawn ai hku hpe jeyang hparan ya lu ai. Mungga hta e, ndai hku na tsun da ai hpe, dai ni anhte jawm gun la sa mu wa na lam hta e mung, dai ni anhte sak hkrung lam hta, dai ni anhte myit masin kraw lawang galaw gun hpai sa na lam mahkra, Karai Kasang a lata hta ap nawng tawn da ra ai. Karai Kasang gaw anhte hpan tawn da ai shaloi, anhte kam ai hku asak hkrung na lam mungga kaw e n tsun tawn da ai i, nga a lam Yehowa hpe ap ya u i, Shakawn Kungdawn 55, 22 kaw rawng nga ai i. Dai ni anhte galaw gun hpai shachyen shaja sa wa ai hkying ten, amu magam bungli kaji kaba lam shagu hta, Karai Kasang kaw na chyeju lawm yang sha, awng dang na, Karai Kasang gaw shawng nna, bum magam bungli mi gun gun, kaga yungga magam bungli mi gun gun, shawng nna, shi hpe ap ya na lam tsun ai. Jakob laika daw kaba 3 kaji 16, 16, 3 kaw kun, e ndai hku i, tsun da ai, ya ngai, bai tsun dan ai. Ga Jakob 16, 3 hpe ngai re, ndai gaw, dai ni anhte sak hkrung ai lam hta e, dai ni anhte galaw sa wa ai. 16, 3 kaw e tsun da lam hpe mu mada lu ai. Dai ni anhte jaw tawn da nga ai ga baw hta, dai ni anhte myit bang sa wa ai hkying ten hta e mung, dai ni anhte hpung a magam bungli gun hpai lam ni hta e mung, dinghku magam bungli shachyen shaja sa wa lam hta e mung, mungdan a magam bungli hpe gun hpai nga ai lam shagu hta rai timung, dai ni anhte ni gaw Karai Kasang myit ra awng sharawng ai lam hta anhte chye hkawm chye sa na ahkyak madu rai nga ai. Dai majaw gaw, ya ngai gaw, shawng lam, dai man hkan e galaw ai, kagat kajoi hkawm nga ai re majaw gaw, dai ni anhte magam gun ni, dai ni anhte amyu sha ni, yawng a bawng malai, shagu hkungga hku, shanhte hkawm sa nga ai hpe ngai, galoi mung myit dum nna shanhte hpe n-gun jaw ai. Nanhte ni, tsa lu tsa sha nga nna, amyu hte mungdan a matu jahpawt ai, hkungga a jet n re i, hkungga a jet n re. Dai majaw gaw, dai ni anhte magam gun ni mung, makam masham hta e n ngang ngang kang kang rai nna, dai ni anhte magam bungli hta e shawng lawm ra sai, ngu na i, ndai hpe n-gun jaw ai. Dai hta grau na gaw, dai ni anhte shawng lam de magam gun nga ai, Chyum laika hpai ai, Chyum laika. Majan gasat timung, Chyum laika hpai na gasat ai re i, tengman ai majan, ngu ai, rai nga ai i, ya ndai Chyum laika buk hpe e ngai, mun masum jan shapraw sai i, dabam nga ginjaw, ginra hte dabam nga, dabam 1, 2, 3, 4, 5 kata gaw dap dung law law nga ai. Dai shara de e yawng hpe gu gu ra ra n rai timung i, nkau mi lu ra na daram, kaba langai mi hta, budget gade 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 ngu hku na e, ndai hku na sa shangun jaw ai, shanhte hta e, Karai Kasang hpe kamsham wa ai, shanhte myit masin kraw lawang Karai Kasang hta e ap nawng wa ai, lai sai hkying ten hta e anhte chye ai. Ya dai ni du hkra n kawp mi rai timung, dai ni sha hkying ten lagawn ka la, tsa sha lu, ani sha lu, gumhpraw sha hpat sha nna, majan sat taw, re i, dai ni anhte shawng lam hte man hta nbang gun nga ai ni, Karai Kasang a mungga hte rau hkawm sa nga sai. Dai ni anhte n dang di lu na re ngu ai hpe, Karai Kasang lawm ai hte dang di lu ai. Ndai ngai kawan hkawm ai, ndai majaw hpyen man wa daw hkan na ni, ndai Kadung 28 kaw na, Tabu pa gaw, du pa Zau Mai ngu ai rai nga. Ndai gaw, de gaw, ngai gaw, shata shagu, ga shaka nnan lusha hpe e jaw ai, kawan tsam ai galaw ai. Shanhte yawng hkra hte ndai htum laika hku hku hkai ai. Dai shaloi e, ndai dap dung hta woi awn ai du wa ni hpe shaga na ndai ntak hku ngu ai hpyen dap de sa gasat na matu shanhte hpe laksan masha shaga shaw ai. Shaga shaw nna shanhte ni gaw dai bum ntsa kaw e nga taw nga sai, Myen, hpyen la n ga le i, Myen ma jawng gaw lu ai ma tsu ya, n ga i, Myen hpe dai e na yawng hkum le, tsu ya hpyen la ni, masha moi 100 jan, rim sara la taw nga sai kaw e, sa htim shangun wa. Dai shaloi gaw ndai lata san la hkrum ai, marai 30 jan sha re i, marai 30 jan sha dai masha 100 hpe sa shakryup shana, dai ni anhte myit yu ga, hpaw awn dai ni anhte hpe si shangun na matu sa rai nga, yawng a myit gaw rawng mat sai, da i. Yawng a myit gaw rawng mat nna, shanhte langai hte langai, ndai ni anhte ru ai re, masha ram taw nga anhte 30 jan e sa shangun ai i. Myit masin kaw e pru wa ai shaloi e, hpaw awn wa gaw, hpa baw tsun a ta? Myit rum manang ni ngu ai gaw, hpyen magam gun ni hta tsun ai ga re. Myit rum manang ni, myit rum manang ni. Dai ni anhte hte Yehowa Karai Kasang anhte rau rai nga hpe galaw mu myit dum ga, rai nai, yawng, n re, pai shara, i, hkra shara, i, atsawm sha shara tawn da na, shi gaw chyum mungga hpe hti ai, n-gun jaw ai hte kyu hpyi ai, ndai gaw mahkawn mung e 30 rawng ai, Katolik na mahkawn rawng ai, Hkalup na mahkawn rawng ai, ndai gaw na mahkawn shakawn nna, shanhte rawt mat wa ai. Rawt mat wa ai hte rau, shanhte ni na bum lagaw, sumra mi lai hkawm wa hte, shanhte a shingdu kawn nna, sumwi achyang re shanhte shawng de rai mat wa ai. Dai hte maren ndai hpaw awn wa gaw dum sai, ndai ga shaka dingsa ni hta e, Israela masha ni hpe Karai Kasang gara hku na lam woi ngu ai hpe, shi myit dum dat sai, myit dum dat ai hte kalang dat e, shi gaw ndai, shi a hpyen ma ni hpe tsun ai. Dai ni, Yehowa Karai Kasang anhte hte rau rai sai, anhte a shawng lam hta sumwi shawng hkawm nga sai, hkum hkre manu, di di di, woi kagat wa sai ye, woi kagat wa hte e, shanhte wa gap na hpyen dap hte gade n tsan sai, da e, gade n tsan sai. Dai shara kaw du ai hte rau, dai sumwi achyang rai na pru wa ai ndai sumwi gaw, da, marang si dik ya naw na shanhte ntsa gaw puk she nga hkrat ai, da e. Puk she ngu gaw, mungga hpun ai majaw ngoi na ai, da e. Anhte dik ya law hkrat ting ba mungga hpun yang puk she puk nga ngoi na ai. Dararam law da e. Grai kaba da hkam jaw shi gaw, ndai bum ma loi saw ai shara ginra rai nga ai. Dai gaw e, marang si, sumra hkrup ai hku, htu hkrat wa ai hte shanhte ni, ai hpan hte gade n tsan ai kaw, shara wa lu la dat ai hte, marang htu nga lai dai gaw, tem tem hpa, manit 30 jan sha, gap ai hte rau, shanhte dai masha 100 jan nga ai shara hpe, lu hti madu la kau ai, nga na, padang dip la ngut ai hpang, shi shara de, kadai made dap dung de bai wa mat ai shaloi e, wunli la chyeju shakawn ai loi, sakse hkam ai. Dai ni anhte a Karai Kasang hpe anhte myit masin wenyi hpe e up hkang shangun yang, dai ni anhte hpe ning re lam kaw na mung awng dang na mungga kaw e tsun nga ai. Ya dai ni anhte ndai Chyum laika hpe kachyi sha na ai i nga na, kachyi sha law ting kataw majap re e. Dai ni asak hpe e makawp ai mungga rai nga ai hpe mu mada lu ai, ya anhte ngai gaw yup taw nga sai, shana yup tung 12 jan gaw hpung shang byin jang kaw na, ndai hpung taw mung rai nga ai. Sama Jayu. Hpung shang, anang, aya, ndai ram rawt dau dau ai. Tsaw bai mi kanu yu dau. Sama Jayu. Ngai gaw ndai, Chyum laika hpe galaw ai, sponsor tam la na galaw ai, ngai lu na galaw ai, n re i, sponsor tam na galaw ai. Anang nang galaw na nga Chyum laika hpai ai ni, mau na zawn nga tsun wa ai le. Yup, byin re byin nga tsun wa ta ngu. Anang nang galaw ai Chyum laika kaw hkra nna n si ai hpyen la hpung sat wa ai, mau. Yup tung ai, kajawng ai. Ndai hpyen la wa gaw da, shi na ndai lapai maga na sumpu, n ga i, sumpu kaw bang gun da hku rai nga i, ndai hku bang gun da. Dai gaw shi gaw palawng hta lahkawng naw gun da i, anhte majan ngu gaw shanglawm yu ni chye ai i, majan rawt sai nga jang gaw, lahpa kaw bang gun na rung rai kaga rai naw law ai, dai kaw ati na kaja wa kashung ai hpa na nga jang gaw, palawng hkawng masum hta, ndai nbwi rim sa shaloi na zawn zawn e, majan gasat ai mung, palawng ni, kabu ni, htak hkrai htak kun tsa gaw, jin palawng naw hpun ra i, jin palawng hpun jang, n kashawt nna, mahkai tau na tinang hte, tau la si ai i, ndai hku shi gaw palawng hta masum ram hpun na hku rai nga, shi gaw ndai ashan hte e i, hkra, shi a salum gaw, asak salum gaw hkra, asak mungga hpe ndai kaw e bang gun hkawm mat wa ten hta e, ndai shanhte gaw ndai rawng gaduk galaw tawn da ai gaw, dai hpyen ni hte e gap ai, dai shaloi e, dai hpyen ni naw law lu wa jang, myit rawt dai mung hte n rai i, Karai Kasang shadut dai hpung she n rai na i, loi myit rawt tsap wa makau kaw, na gaw ndai maigan n ga le i, pra maigan masha Karai Kasang hpe n kamsham ai wa re hku rai nga ai. Dai wa gaw shi makau gaw, ning a magaw re ram ga na shara tsawm sha galaw da ai gaw, shara la na gap hkawm nga gaw she, hkum rawt, hkum rawt, hkum rawt ngu na gaw tsun ai da, dai she, ndai wa gaw, rawt na gap dat ai hte, pala ndai gaw hkra ma wa hku rai nga ai. Shi a ndai ga gaw pala hkra dat hte, n-ga kran re sha mu dat na hku na makau na wa mu. N-ga kran re mu hte ra wa mung, manang wa gaw hkra sai ngu na shi gaw, shi shara hku na tang dat kata sa na she manang wa hpe she, kalang dat ndai hku karawt ma na hku nga, karawt ma wa na she gaw, ning a, anhte hprawng lam gaw nga gaw i, dai n-ga de, rawt ma wa na she gaw lut ai hte she shi gaw, kaw na hpai kagat na hku nga, hpai kagat ma jang, garu hte hpung mat na, mi jaw jaw garu kaw yang, pyi dum na re ai. Hpai garu jang she gaw, tsi shara ni nga sha de tu ai shaloi she, shi dum wa na hku nga, lam kaw dum wa yang re, ကျွန်တော် ဘာဖြစ်တယ်လဲ ngu san yang she ye, saga de myit pyaw, ညမှာ ကြည့်စမ်း ကြည့်ထားပြီ ဟာ ကျွန်တော် ဘာမှမဖြစ်ဘူး ngu na hku nga. Ya ma ga la wa maw de la, ha, ခင်ဗျား ဘာမဖြစ်လဲ n-ga ram rai ma wa ngu hku rai nga ye. Ndai gaw gaw, ma, re hkang hkang taw nga ai gaw, ha, ဘာမှမဖြစ်နဲ့ n-ga ram re hkang hkang ye ngu, shi gaw bai mau ai jang a, ဟုတ်တယ် ကျွန်တော် ဘာမှမဖြစ်ဘူး ngu jang, hpa n byin nga jang, na sumpu yu yu, n ngu yu nge, shang wa pla hkang hku gaw, ngu ai jang shi gaw, palawng hkandang raw nna, bai galang bai raw ding, Chyum laika shaw dat yu yang, ndai Chyum laika gaw la si tsat taw nga ai. Dai ngai gaw, dai tara maigan la wa shi yu mau sai na, ha, ခင်ဗျား ယုံကြည်တဲ့ ဘုရားကို ကျွန်တော် ဒီအချိန်ကလည်း လက်ခံလိုက်ပြီ။ ဟာ မူကျေတဲ့ လက်ခံလာတော့ ခင်ဗျား ယုံကြည်တဲ့ ဘုရား ခင်ဗျားကို ကယ်တယ်မို့ ပြောတာကြီး။ Dai ni, anhte kamsham ai Karai Kasang jasi re, jahkrung re, hkying ten shagu hta anhte hte rau rai nga ai Karai re i. Dai ni anhte Karai Kasang a mungga hte hkawm sa jang, shara shagu gumlang hkaraw nhkap nna, Yehowa Karai Kasang anhte hte rau, anhte hpe shaman chyeju jaw nga ai i. Ndai, anhte Hpung 18 kaw ai, ndai masat yan manga, hpyen du jawng, mungkan jawng ma ni hpe, masat yan manga na jawng ma ni hpe, ndai bawm hkam sharin ya, dai kaw na hpu awn wa, dingbyen di na hkam sharin dat da ya. Rai nme, shi gaw ngut sai nga ai, hkan shek, hkan shek ma wa, nang matu kaw na wa he, wa ya sumri loi kra, rai nga. Ndai hku rai nga, hpyen ni hte mung gaw le, shi alai la gaw le, ndai n mai nga, shi gaw hkawa sek hpyi ai. Ndai hkawa set gaw she ndai Chyum laika hpe, ndai hpang jahtum na akan kaw bang da nga lu. Hpang jahtum na akan kaw bang da, dai gaw dat ni, ndai ram re, ndai ram galu ai kaji e i, dai ram wa yang chye sai gaw hpyen la lu ga. Dai mung rawng nga ai. Dai na kyik kyik kawk kawk naw rawng nga. Yang hta shi gaw, ndai shut nga nna shi hkawa set hpe nang ndai lahkrang de ang ma dai, e, madu na jang gaw, lahkrang gaw ang ma na hkung nga, lahkrang ang na, ning lup hkum dai jing mu. Bawm ngoi sai hte gaw si na sai ngu na ka-ang ai. Rai timung, shi n si ai. Ndai labawp hte magyi kaw kachyi mahkra, rai na ndai baw pawng kaw n hkra ma ai. Dai baw pawng hkra jang wa sa sum sai nga ra nga. Dat ni kaw hkra nna she ndai Chyum laika kaw wa dang mat ai hte, ahkyak kaw n hkra mat ai. Shanhte ndai wunli la kyu hpyi shani, dai pek ma naw noi dan da ai, hkawa set nhpye naw noi dan da dan ai, ndai re da, Chyum laika hte shi hpe asak hkye ai re. Kamsham ai ni, Karai Kasang a mungga hpe e galoi mung myit masin galaw lawang kata hta hkrun da ai ni hta e, Yehowa Karai Kasang anhte hte rau rai nga lam hpe e, mungga hta e grai sakse hkam madun nga ma ai i. Dai ni anhte asak hkrung ai lam hta e, Karai Kasang hpe anhte myit masin galaw lawang mahkra hte up hkang shangun na, manu mana ahkyak nga lam hpe e mu mada ai. Ya ndai Yona laika, daw kaba 4, kaji 4 hta e tsun dan da ai. Nang masin pawt mai a ni? Ngu nna tsun ai. Nang masin pawt mai a ni? Ya ndai Yona hpe Karai Kasang gara de shangun a ta? Ninawe mare de shangun ai re i. Masha 200,000 jan a asak hpe e shalawt na matu i, Karai Kasang gaw Yona hpe e Ninawe mare de myit malai lu na matu, Karai Kasang hpang de bai kayin wa na matu shangun ai i, shangun ai. Rai timung, Yona gaw Karai Kasang a myi npu kaw na hkawng lawt lu na re ngu hpe, shi a myit hta pru wa ai. Dai majaw gaw, Tarshi mare de shi hprawng ai, lawt hkra hprawng ai ga re da i, lawt hkra hprawng ai wa re da. Rai timung, n lawt ai i. Anhte yawng chye ai mui, sanghpaw li kaw e, sanghpaw li kaw na shi hpe e, hpa de kabai bang kau kaw du hkra re wa, mu mada. Rai timung, Yona gaw, shi a shut ai lam hpe kalang hkam la nna, sanghpaw li kata kaw rawng nga ai masha law law a asak hpe e shi hkye kau dat ai lam hpe mu mada ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw shi hpe e atsawm sha hkap arawp hkap la lu na matu, nga kaba langai mi hpe e, dai sanghpaw li makau de shadu dat ai. Lup nga dai kaw na, masha ni mung kam kabai bang ai gaw n rai nga. Rai timung, shanhte gade myit n pyaw tim, shi hku na hkam la yin la sai hte, kalang na kabai bang madat dai hte nga kaba hkrup mi la kau ai i. Hpa majaw ta, Karai Kasang gaw shut ai hpang ai myit malai wa shaloi e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu re i. Nga kaba ai kata kaw masum ya, masum na tup rawng nga shaloi, shi a shut shai lam ni hpe myit sawn sumru let, Karai Kasang kaw e hpyi nem ai. Dai hte maren, Karai Kasang gaw shi hpe hka kau kaw bai wa mahkrat da na matu, Karai Kasang gaw nga kaba hpe bai shangun dat ai lam hpe mu mada ai. Shing rai nna, shi myit malai let, Karai Kasang tsam ai Ninawe mare de shi hkaw hkawm wa ai, shi tsun ai. Nhtoi 40 ya laman hta e myit malai na, tsun ai shaloi e, dai mung kaw na ni, kaja wa sha, shanhte myit malai ai lam hpe mu mada ai. Dai shaloi e, dai ni anhte hku na yu ga nga yang e, ndai Yona ngu ai wa gaw, dai ram law ai masha sen lam hpe e, sasana galaw ai na grai awng dang sai ngu na masat na re. Rai timung, dai e, shi a myit masin taw lawm hta e, mara n dat ai. Karai Kasang hpe pawt ai, hpa majaw, Karai Kasang nang gaw naw myit mai wa re ai. Dai ram wan e shut ai, raw lu wa ni hpe hpa rai n shamyit kau ai. Ngai dai hku sha sa ngu yang, hpa majaw shanhte n sak hpe hkye la ai. Shi a myit ta gaw dai naw rawng nga ai, da i. Ndai Yona a lam gaw anhte Hkristan ni sharin la na law law rawng ai lam hpe mu mada ai i. Gaja wa hkam la yin la nna, Karai Kasang hpe anhte myit masin hkumhkrang wenyi up hkang shangun na, dai gaw ai rawng nga ai i. Anhte Yona lam hti na matu jahkring hkrai hkrai daw kaba 1 kaw, 1 hte 4 du hkra, 4 du hkra rawng ai i, daw kaba 4 du hkra rawng ai lam hpe mu ai. Rai yang e, dai ni, Karai Kasang gaw gaja wa sha shi hpang de sit shang wa yang, nban hkum kau ai, kabu gara hkap kau la, shanhte hpe gaja wa shagun na, ari jaw na mung mahkra hpe bai dawm la kau ai, i. Dai ni anhte mungga ni hta grai mu mada i, Karai Kasang ari jaw na hkyen sai, ana zani jaw na hkyen sai rai yang, Karai Kasang hpang de anhte sit shang jang, dai ni anhte hpe jaw na ngu na hkyen lajang tawn da ai ari ahkri Karai Kasang bai dawm la kau wa ma ai. Dai ni anhte Wunpawng mungdan ni hta majan hpan byin ai, manu mana akying akang shagrip ai, rai timung, dai ni anhte Karai Kasang kaw kyu hpyi ai, ndai Masaya 5 kaw na ndai du jawng ma langai mi gaw, ndai padang hpawng kaw ai, ga shaka nnan sa jaw ai shaloi e, shi gaw ndai shawng lam kaw na wa ai nga i, shanhte kahti galai sa, hkam sa wa ai nga i, manang ni hte bai hkum nna, dai gaw ngai mung dung taw nga jang, shi masat se hkam yu hte hpawn hte nye i, tsun dan yu, tsun dan gaw, manang ni ya hte gasat ai kaw gaw da, ngai gaw da, salat katsi she hkrum mat ai. Tuk gara hku, kyu hpyi ten di n lu ai da, sara kaba jaw dat ai chyum laika hpe shaw la na, Karai Kasang hkye la hkye ngu ngu na hpu pawt tawn dat sa galaw kau ai nga ye. Na hku ngu tsun ai hte manang ni gaw, ha ha, nga rawt manyi taw, manyi nga mu yaw, nanhte a ten lu jang, kaning rai nna ngu hpe myit lam hta, nga shada yu hkan ai ni. Dai ni anhte Karai Kasang anhte hte rau rai nga yang, dai ni anhte hta e myit ni myit yu ai, masin sa lam hpe lu la lu na, mungga kaw tsun ai. Dai ni anhte myit sha hti lam wa nga sai hte maren, ndai Hebre ni gaw shagun dat ai laika daw kaba 4, kaji 12 hta e, Yehowa Karai Kasang gaw anhte a n-lut n-ra myit masin mahkra hpe mu mada dinghkren ya ai wa re hte maren, dai ni anhte a myit masin hkumhkrang e, myit masin kraw lawang mahkra Yehowa Karai Kasang hpe anhte up hkang shangun nna, dai ni anhte shawng lam de sa wa ga, dai ni anhte hpa lam galaw lam shagu hta mung, Yehowa Karai Kasang hte rau rai nga na gaw, ahkyak madu rai nga ai, ngu nna Karai Kasang a mungga